pon kaꞈ te tuˬ yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ lawˬ chehˇ. Yawˇ pon kaꞈ te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ awˬ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Ngaˬ hui yawˇ pon kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te loˬ, yawˇ pon te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ kaꞈ te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ shaiˍ piˇ peuˬ yaˇ. Yawˇ pon kaꞈ te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Teˇ pawˆ htaꞈ nawˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˆ baˬ peuˬ. Jawˇmawˇ awˬ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Ngaˬ hui yawˇ pon kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te loˬ, yawˇ pon te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ kaꞈ te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ peuˬ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ. Yawˇ pon kaꞈ te tuˬ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ kuˬ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon te tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ awˬ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Ngaˬ hui yawˇ pon kaꞈ te shehˍ hpaˇ yoˬ, te shehˍ hpaˇ yoˬ. Yawˇ tcuh ve hk'e k'ai leh ca te loˬ, yawˇ pon te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, Jawˇmawˇ pon nawˬ kaꞈ te loˬ, yawˇ pon kaꞈ te tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ pon kaꞈ te loˬ, kaꞈ te loˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shehˆ ha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te leh, a shu yawˇ htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ciˇ ceuˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh teˇ geh bon g'a lawˬ la ve pa taw kaꞈ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, to kuiˬ yiˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve caˬ suhˉ ca pawehˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ maˇ k'oˆ, bon chiˇ mvuh ve htaꞈ 11 ha pa, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ shinˉ peuˬ htaˇ tiˉ teˇ hk'aw le te laˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon chiˇ mvuh ve htaꞈ laˬ tuˬ ve 11 ha pa, shehˆ shiˉ teˇ shiˉ htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw keu taˍ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˆ kaꞈ le awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ g'a ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve caˬ suhˉ caˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ teˇ hk'awꞈ le te laˬ jaw muiˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh bon chiˇ mvuh ve htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jehˬ daꞈ teˇ k'oˆ maˇ g'a jehˬ daꞈ taˍ sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ g'uˇ suhˍ choˬ kaˬ lo k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo keu taˍ ve kaˍ laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ ve k'o, bon yehˬ taꞈ chiˉ aꞈ htaˇ nyiˉ 11 htaˇ gaˬ k'o, moˬ nyaˇ 19 hpaˆ keu teh-oˬ ve, awˬ yanˇ maw la-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ nyi ma hk'aw dawˇ mawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve bon yehˬ hpehꞈ ve pa taw, design ngaˬ hui ve hkaˉ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ keu leh te-a leh awˬ hk'aw leh g'uˇ suhˍ ve kaˍ laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'awꞈ nawˉ ve kaˍ laˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ ve awˬ veˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu k'o, daꞈ tuˬ leh naˍ tehꞈ dawˇ nyi-a ve teˇ nyi shiˉ gaˬ-oˬ le maˇ k'oˆ tawˆ-a nyi sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ shiˉ lehˬ k'oˆ tawˆ-a nyi-a laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ ve mawˇ tawˇ ve, veuꞈ k'a tawˇ ve, miˇ chaw tawˇ ve, laiˉ ceuˬ tawˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'a leh ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le hk'e le, miˇ chaw teˇ hpaˍ, aˉ poꞈ teˇ hpaˍ, guˇ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˇ tanˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ lehˬ, chi bon yehˬ daꞈ tuˬ ve awˬ hkiˉ shawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ te cawˇ naˍ tehꞈ dawˇ mawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, le taˇ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o design shawehˇ a dawˇ chehˇ ve le, chi ve design shawehˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpa, chi Laˇ huˍ yaˇ ve k'aˇ hpa juˆ kuiˬ naˉ hpa htawˆ kuiˬ awˬ peu piˇ a k'o, hk'a dehꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ mawˬ ve yoˬ. Pa taw teˇ g'aˇ le le dawˇ mawˬ taˍ ve hk'e le, a ciˉ dawˇ nyi laˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ tawˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve k'o daꞈ ve, a ciˉ dawˇ nyi a laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh chi a teˇ naꞈ hto ji a laˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo vuiˬ leh nawˬ hui tawˆ kaꞈ tawˆ naˉ, nawˬ hui ceh te taˇ k'oˆ kaꞈ nawˬ hui a cawˬ ve le. Chi pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ geh teˇ geh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve a g'a k'oˆ ve k'o, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, awˬ leuˉ tawˆ a ve lehˬ maˇ cawˬ taˍ le. Teˇ hkoˇ yawˇ ve laˇ, ngaˇ pun teˇ pawehˇ g'a ve laˇ, 10 pun teˇ pawehˇ g'a ve laˇ, ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh, oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh maˇ heˆ le. Ngaˬ hui haˍ kaꞈ sha kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ le. Hkui chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ teˇ hk'awꞈ le le k'oˆ ve hk'e le naˉ, ngaˬ hui awˬ teˇ hpaˍ k'o hpu shi ceh ca ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o, ngaˬ hui hpu tanˇ tanˇ leh awˬ hk'aw leh bon chiˇ mvuh ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ hpehꞈ ve le. Oˇ ve chaw 10 pun teˇ pun ve le awˬ kaˍ awˬ nu hpu tanˇ keu ve htaꞈ maˇ shawˍ naˉ, teˇ hk'awꞈ ma yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh a shu yawˇ nyi ma hk'aw teˇ yehˬ le le dawˇ nyi taˍ sheˍ k'oˆ ve chi ve htaꞈ chi teˇ sheˉ nawˬ hui htaꞈ naˍ paw k'awꞈ htaw sheh laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le naˍ paw hk'aw g'a kaˇ ve hk'e nyi ma hk'aw dawˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te cawˇ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ hk'e te k'o daꞈ jaˇ tuˬ ve le k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nyi leh, bon chiˇ mvuh teˇ maˬ htaꞈ te k'ai a tehꞈ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ lawn chi hk'e k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ jehˬ daꞈ peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve teˇ caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn tiˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo jehˬ daꞈ htaˇ hehꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ hk'aw, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpu mawˇ jeˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Shaˍ maˍ lonˉ na lonˉ bon ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chi hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn pa taw laˬ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ha pa hpfuhˇ piˇ ve leh htaꞈ naˆ kanˉ te ve teˇ hpaˍ chi budget tiˉ shaweh taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ hk'e ve teˇ bon maˍ paˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ naˆ yehˇ ve budget k'o, yawˇ ve aˬ htuˇ shiˉ nyi ve hpu tanˇ shaw g'a ve cuˇ leh yehˇ ve yoˬ. K'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh g'a ve budget shaweh kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ geh hpanˍ pfuhˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpanˍ pfuhˍ htaˇ, nehˬ awˬ hk'oˆ lo k'ai ve yoˬ. Nehˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'ai k'o, nehˬ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'aw leh, lehˬ yehˬ g'oˍ aꞈ k'awꞈ shawˍ k'ai ve le. Ceˇ tuˬ nehˬ k'o hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve, meuˇ peˇ nehˬ k'o hk'aˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve k'oˆ ve k'awꞈ shawˍ a leh k'awꞈ te a leh k'awꞈ hpanˍ pfuhˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ htaꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, teˇ hpaˍ k'o maˇ jaˇ, pfuhˇ maˇ g'aˇ-oˬ, taˆ maˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve pa taw, chi hk'e ceh tiˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ a laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, budget shaweh kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ loˍ la ve le. Hpu nyiˇ a shehˉ hpaˆ hk'e loˍ la ve, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'oˆ leh, meuˇ gaˬ k'o, oˇ a hpawˇ chi kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ ca keu tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh ca ca leh keu tuˬ yoˬ. Ngaˬ yehˇ tuˬ ve ngaˬ ca leh yehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca tawˆ e ve naˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo budget shaweh ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ a ve hpiˇ a ve teˇ maˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon, chi yawˇ loˍ ve budget k'awꞈ ca keu tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ laˇ leh hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ maˇ hto maˍ laˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ Shaˍ maˍ lonˉ na lonˉ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh, Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve budget maˇ biˇ a ve, biˇ tuˬ awˬ pon hpu tanˇ ca la ve bon lawˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, Shaˍ maˍ lonˉ na lonˉ bon ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh bon hkawˇ maˍ laˇ leh, yawˇ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ awˬ lawn hto maˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ tanˇ ve maˇ tanˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh a ve pa taw leh, bon maˇ g'a lawˬ sheˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ nawˬ hui tanˇ ve yoˬ, a suˍ peˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o le, hk'aˬ ve teˇ nyi maˇ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Shiˉ nyi aꞈ te leh shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi shiˉ nyi, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ ve hk'aˬ ve teˇ nyi hk'aˬ ve teˇ yanˇ bon lawˬ gaˇ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Bon maˇ g'a lawˬ sheˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ tanˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ hto laˇ sheˍ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ a ve pa taw leh, yehˬ k'a peuˬ la hpawˇ chehˇ ve pa taw hk'aˬ nyiˇ yehˬ maˇ cawˬ ve hk'e le. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shiˉ peuˬ teˇ nyiˇ shehˆ, shehˆ nyi cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yaˇ kawehˆ le le maˇ cawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui a ciˉ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shawˉ pawꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi, sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ, shawˉ pawꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hoˍ naˇ nyiˇ lo chehˇ ve dawˬ shehˇ g'uˇ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Hoˍ naˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw shawˉ pawꞈ shiˉ peuˬ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ, hoˍ naˇ nyiˇ lo chehˇ ve dawˬ shehˇ g'uˇ ve yehˬ k'a hk'aw bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Shehˆ awˇ yehˬ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ kanˉ kiˬ jaˇ ve kaꞈ le, yuˬ taˇ g'a k'o yuˬ taˇ leh bon lawˬ ve hk'a meh k'awꞈ la laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi k'o awˬ hk'a leh ngaˬ hui pa kaˇ laˇ hk'aˆ hk'aw lo chehˇ ve uˉ lawꞈ suhˉ A piˍ liˇ meuˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ ve yawˇ kaꞈ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ coˇ pa kaˇ laˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ ve chi teˇ hpaˍ maˇ taˆ e le. Yawˇ shiˉ peuˬ nyiˇ nyi sha g'uˇ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ le pa kaˇ laˇ lo chehˇ ve uˉ law suhˉ ve yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi, laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 3 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ vaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ ve yehˬ hk'aw lo shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Cehˇ enˇ, Nawehˇ nawˇ, Hk'aˆ piˍ, KLB vaˇ hk'aw lo chehˇ ve leh ngaˬ hui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, ngaˬ hui choˬ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ teˇ geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 3 naˍ riˍ shaˍ lonˉ Shaˍdraˆ ve aˉ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ-a veuˬ. Shiˍ kuiˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e leh oˉ k'oˍ pui bon yanˇ, bon lawˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh taˍ k'ai-a veuˬ. Awˬ to baˬ ha pa sheh shiˉ teˇ shiˉ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui taˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tu leh ngaˬ hui LBC ve mvuhˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a peuˬ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ caˬ hkawˉ yehˬ k'a ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tu sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka daˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha htaꞈ peuˬ ve chaw ponˬ kuiˬ cawˬ, mvuhˇ haw uiˍ g'a hteˇ meuˇ laˇ ve chaw, G'uiˬsha kaꞈ hteˇ yeˬ ve maˇ loˍ peuˬ. Yawˇ ve bon shiˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e yaˇ laˇ chehˇ ve, maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha bon shiˍ ngaˬ hui Awˬ hk'oˆ hawˇ ve chaw po ceh kuiˬ cawˬ, yawˇ ve bon shiˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ g'uiˬ hk'e jaˇ laˇ chehˇ ve, maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha bon shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. Nyi ma g'a nuˇ ve chaw bon ca sheˍ. Ngaˬ hui htawˇ nyi ma gu leh bon lawˬ, tuˬ leh g'uˇ suhˍ laˇ ce te k'ai sheˍ. Yawˇ ve bon shiˍ cawˬ maˇ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve, maˇ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ hk'e jaˇ laˇ chehˇ ve, maˇ leh puiˉ ve G'uiˬsha bon shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ piˇ sheˍ chehˇ. Ngaˬ gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ teˇ taw ngaw hk'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 407, naˍ baꞈ 407, awˬ lawn lonˉ Awˬ pa haꞈ shaˉ ve Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'aw yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo, nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ, teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehꞈ la tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ ve 21, ka naˆ ehˉ 4. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ hu tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh keu ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui tanˇ tuˬ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ hkawˇ htehꞈ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. yoˬ. Daꞈ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon laiˉ ceuˬ yawˇ hpanˍ taˍ ve, awˬ tcuhˍ awˬ yanˇ daꞈ ve G'uiˬsha piˇ laˇ. Daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ g'a peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ g'a caˇ tuˬ yawˇ awˬ bon naˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ laˇ. Meuˇ caˇ tuˬ k'o tiꞈ miˬ heh piˇ laˇ ve, daꞈ ve awˬ yawˇ laiˉ ceuˬ tiꞈ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui caˇ tuˬ awˬ shiˍ laiˉ ceuˬ g'a peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ g'a caˇ tuˬ yawˇ awˬ bon naˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ suhˍ awˬ g'aˇ ca peuˬ. Meuˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a poˬ k'ai peuˬ. Teˇ g'aˇ le le g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ taˇ piˇ loˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ maˇ g'a caˇ tuˬ yawˇ awˬ bon naˍ laˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh k'a meuˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo hpu tanˇ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Hk'a daꞈ hk'a jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le ve htaꞈ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, loˍ ve hpu shi mawˇ jehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'anˇ tuˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haiˬ leh hpu shi ca haˍ ve mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hk'aˆ taˆ la kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ poˬ kaꞈ maˇ meuꞈ maˇ kaˆ jehˇ tcuh laˇ. Awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve hpu ca shi ca kuiˬ, ngaˬ hui ve toˇ kuiˬ yiˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ, ngaˬ hui ceˇ hu caˬ hu caˇ kuiˬ, laꞈ meuˇ hkui meuˇ te kuiˬ, chaw naˬ haꞈ shaˉ kuiˬ, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve hkui paˇ lo jiˆ gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ naꞈ laˇ maˇ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh tanˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a nyi ma le ve awˬ hk'aw lo tanˇ taˍ ve hpu tanˇ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve leh ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a tanˇ taˍ ve hpu tanˇ teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ bon naꞈ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tanˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve taˇ paˍ loˍ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha geh lo daꞈ biˇ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ law laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo tanˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyiˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ k'ai leh bon lawˬ veuˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ tawn lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 33, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 33. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ-oꞈ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka neˉ 19 maˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka neˉ 19. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hk'a biˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ shaˉ hpaꞈ laˬ hpaꞈ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ponˬ hpeˇ ponˬ laꞈ kaˬ lo teh taˍ leh, teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon leh nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ cuˇ leh, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ beh taˍ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ cuˇ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ suh taˍ ve hk'e hpehꞈ leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ, chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve, feuˉ la deh laˇ ve leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ maˇ k'oˆ, teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ luˬ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ te laˇ maˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kawˆ hkehˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ ve awˬ pon, A pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ haw online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw lo jiˆ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ geh lo jiˆ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ leh yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ piˇ leh, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma co ha teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ leh, bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, awˬ lawn hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, mvuhˇ ciˇ tuˬ hpawˇ lo laˬ hpawˇ cawˇ leh maˇ k'oˆ, venˇ ciˇ tuˬ lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh bon lawˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ piˇ leh, hk'aw kaˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca leh bon ca chehˇ ve yawˇ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo keunˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ hk'aˬ ve teˇ ti lo gaˬ kaꞈ bon yehˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh bon lawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te chehˇ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ piˇ tuˬ, sheh yuˬ piˇ tuˬ leh, yawˇ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htawˇ lawˬ k'ai ponˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo k'awˇ hehˍ lawˬ ehˍ te leh toˉ leh yiˬ leh k'ai la laˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chehˇ taˍ ve mvuhˇ ciˉ toˍ venˇ chi ve lehˬ, chehˇ sha leh gawˬ daꞈ jaˇ ve venˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shu yawˇ htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve, teˇ nyi teˇ haˉ le a shu yawˇ htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ bawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve, teˇ nyi le teˇ yanˇ le a shu yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ shiˉ le le G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh teˇ geh bon lawˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Loˍ ve awˬ bon hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ maˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, mvuhˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, bawˆ daꞈ ve, chaw daꞈ ve, naˆ htaꞈ htawˇ mawˬ daꞈ taˍ leh g'aˇ lehˬ g'aˇ caˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ, neˇ haiˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ leh, neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ shoꞈ shaꞈ ve k'o, g'aˇ hteꞈ peuˬ taˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ gaˬ ve k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhꞈ veˆ pfuhˇ veˆ hk'a shuˍ teˇ hkui tiˉ huiˍ k'ai mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hteˇ ve cawˇ ve hk'aw huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ leh, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ kaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, ca k'oˆ k'o maˇ peuˬ htaˇ gaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ, haˍ g'awˇ kuiˬ, hpehꞈ bawˬ kuiˬ, nyi ma luˬ kuiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpanˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve hk'e, hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tawˆ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Miˬ hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve haˉ pui shehnˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, iˉ kaˆ naˍ manˇ teˇ hpaˍ, awˬ shaˉ gas teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, miˬguiˬ leh miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ laˇ shaˆ g'uiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aw lawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ jaˇ ve, hkuiˇ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ daꞈ leh, aˉ yaˇ veh daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yawˇ maˇ ya, maˇ ha k'aˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ liˇ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ mehˆ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aˬ hk'e ve chaw ceuˬ g'a hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ g'a te ve, a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh k'awˇ-e lawˬ-e kanˉ te k'ai leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ haꞈ yuˬ g'a leh chaw teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve mvuhˇmiˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ, teh taˍ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'awꞈ te k'ai g'a tuˬ, chi beuꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh coˇ caˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ, lawˬ hk'oꞈ hk'aw lo chaw g'awˇ ku tiˉ hpehꞈ peuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ, jeꞈ meu-e hk'awꞈ laˉ meu-e hpehꞈ peuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, hkawˍ tawehˍ teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ leh gawˬ co gawˬ pehˆ hpehꞈ k'ai-oˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ biˇ la leh, Chaw deuˇ ghaiˬ shaˉ ehˍ te leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh k'awꞈ uiˍ la daꞈ la taˉ ve awˬ lawn kaꞈ, G'uiˬsha te taˉ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve maˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ biˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a suh sheˍ htaˇ g'a mawˬ taˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Maˇ miˬguiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le te k'ai chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˉ lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ te laˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, maˇ shuˍ daꞈ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve awˬ hk'oˆ lo laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ leh kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nyiˉ leh baˆ leh ho leh nyiˉ tiꞈ taˍ piˇ ve hawˉ lo g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ te gaˇ kaꞈ kawˆ jehˇ chehˇ taˍ leh taꞈ iˉ jo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui maˇ te gaˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn bon maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te g'a laˇ k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo poˆ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ tawˍ maˇ g'a taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˉ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hk'aˆ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ la taˍ ve pa maˇ lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve Shaˍ Daˍviˆ lawˇ, yawˇ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh sheh k'ai piˇ ve hk'a shuˍ, naˆ oˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve Shaˍ Peˍtruˆ leh yehˬ k'a ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˆ oˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve yehˬ k'a laiˉ yehˬ laiˉ yehˬ kaꞈ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a shehˆ awˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ leh, iˉ kaˆ tuˬ tuˬ awˬ pon caˬ suhˉ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui dawˇ law leh gu taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ geh lo nawˬ chehˇ piˇ leh yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a leh te k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui 12 ha pa gaˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ teh leh ha lehˬ ve bon hkawˇ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui k'ai leh hk'a dehꞈ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon leh G'uiˬsha ve a hkaw-anˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ ve maˇ haꞈ yuˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ moˍ teˇ moˍ ceh tiˉ te leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve bon moˍ shiˉ moˍ hk'aˬ moˍ chi moˍ te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ a teˇ choˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ leh, dawˇ law leh te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ nawˬ ga piˇ sheˍ. Caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသနာ့အဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ moˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ ve အဖွဲ့ချုပ် teˇ hpaˍ lehˬ, Hkanˉ chaw ve, Chenˇ chaw ve, Yaˇ chaw ve, Yaˍhkaiˍ hpawˇ lo cawˬ ve အဖွဲ့ချုပ် teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, huˉ yeˬ g'a tuˬ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve pa taw, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve hk'e, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 23, 24 ve awˬ hk'awꞈ peuˬ la paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ hui hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ ve kanˉ hpawnˬ kanˉ jehˬ ve kaꞈ laˬ tuˬ ve 11 ha pa awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Caˉ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 500 moˍ hpaˆ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nehˬ suhˉ ve hiˉ maˬ cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ 505 moˍ awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ nehˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ chehˇ ve hk'e, k'awꞈ caˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˇ suˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shinˉ nyi gaˬ laˇ k'o, chi kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Venˇ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ hu ve g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'oˬ htaˇ g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, a daꞈ jaˇ ve g'oˬ htaˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ coˇ caˇ chehˇ kuiˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ haꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh tuˬ keu tiˆ keu taˍ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh tanˇ kaˬ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ, ceˇ caˬ hu caˇ ve teˇ hpaˍ, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te teˇ hpaˍ, yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˉ te ve teˇ hpaˍ, naˬ gu ve teˇ hpaˍ, liꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ liꞈ maˍ ve, kaˇ laˇ hpu liꞈ maˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi shu geh lo k'ai leh kanˉ te caˇ ve g'aˇ ga caˇ ve hk'a te, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ leh awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha naꞈ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui te k'ai ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ yehˬ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Venˇ hk'aw lo cawˬ ve pa taw hk'aˆ maˇ heˆ leh, yehˬ tcuhˉ k'aw leh g'a chehˇ taˍ ve tcuhˉ tcuh maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ teˇ yehˬ tiˉ g'a chehˇ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ peuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ te luˬ te sheˆ laˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ leuˉ leh, chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ mawˬ tawˍ kanˉ maˇ k'oˆ, mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ loꞈ hk'awˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi laiˉ g'aˇ cawˬ ve, bon yehˬ lo laˬ gaˬ ve cawˬ ve, maˇ laˬ gaˬ ve cawˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve leh chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, g'a peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ lehˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve tehꞈ yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve pa taw, hk'a te hk'a dawˇ, hk'a ca caˇ hk'a g'aꞈ caˇ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ hk'a biˇ g'a leh, uiˍ la daꞈ la ve, yehˬ k'a ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, liꞈ maˇ henˇ-o leh teˇ nyi le le, awˬ pa e geh chehˇ leh g'a ga chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ bvuhˇ ve leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ fiˍ yaˇ maˇ kanˍ ve awˬ lawn a te leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yawˇ hui chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ la ve awˬ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ taˍ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon shiˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh pyawˬ chehˇ ve, luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, kanˉ te mehˍ ve kanˉ te pyawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ leh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ k'oˆ, na-e tuˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. A shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ la ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ pon, hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ leh nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ kuˬ caw toˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ leh, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ na hawˉ ve teˇ g'aˇ laˬ tuˬ ve 22 nyi k'o, 18 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 18 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh 19 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'aˬ heˆ hk'a jawˬ hk'a shawˉ ve hk'aw hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ bon biˇ la tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ coˇ caˇ maˇ g'a kaꞈ yawˇ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yaˇ miˇ na hawˉ ve hk'oˆ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, Yaˇ miˇ ရတနာ Win teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, g'aꞈ la tuˬ ve 23 nyi k'o, suhˍ hk'awꞈ biˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hiˉ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, henˇ ve jawˬ ve leh uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ miˇ ရတနာ Win geh g'a nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ co teˇ g'aˇ G'uiˬsha-oˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ lo taˆ leh naˬ gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ a naˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ te laˇ ve ceh yoˬ. Na-e tuˬ ve kanˇ paˆ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, nawˬ ve yaˇ paˍ oˇ ehˉ co awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˬ kuiˬ htaꞈ ca mawˬ leh a naˬ htaꞈ hawˍ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve bon hawˉ lo chehˇ sha leh, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ co geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh yawˇ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpaˇ maˇ guiˇ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh teˇ nyi le le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ tawˆ la g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ htawˇ hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a tuˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 9 maˬ, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 9. Htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve oˇ g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ, G'uiˬsha ve bon shinˉ aˉ caw peˍ caw law k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e te tanˇ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ, co kuiˬ lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu leh Hkriꞈ yaˇ ငွေနဲ့ ယုံကြည်သူများ le, hpu leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2023 hk'awꞈ March ha pa htaˇ, te tawˆ la taˍ ve, တရားဝင် mvuhˇ naˉ neˬ le, te tawˆ la taˍ ve liꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chaw, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zehˇ yehˇ chehˇ ve hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, 663 trillion le, trillion dollar cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 trillion k'oˆ ve chi သုည 12 maˬ cawˬ ve le, သုည 12 shiˍ cawˬ ve yoˬ. K'o k'o, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a zehˇ တရားဝင် naˉ neˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'e le dawˆ tawˆ gaˇ hk'e dawˆ tawˆ a ve maˇ heˆ naˉ, တရားဝင် officially cawˬ ve hpu yehˇ ve hk'a peu-eˬ chi 663 trillion cawˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo ရာခိုင်နှုန်း shawˍ k'o, 30 ရာခိုင်နှုန်း maˇ heˆ k'o 33 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ, 134 trillion leh 148 trillion hk'a peu-eˬ chi Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve yoˬ ce. 18 ရာခိုင်နှုန်း leh 20 ရာခိုင်နှုန်း chi, 83 trillion leh 93 trillion chi teˇ hpaˍ chi Ehˉ paˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ chehˇ law le, teˇ g'aˇ k'o, teˇ hkeh chehˇ k'o k'awꞈ ce ve hk'a shuˍ, k'o yaꞈ nyi k'o Amazon ve company ve shaˍ hteˇ lonˉ hpehꞈ ve Jeff Bezos yawˇ awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ teˇ chehˇ taˍ leh, Tesla ve company ve Elon Musk hk'aw naˍ baꞈ nyiˇ chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. K'o miˬguiˬ hk'oˆ lo hpu maˇ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui ca k'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi-a k'o, Chiˇ mvuh ve liꞈ 24:1 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10, 26 hk'aw lo maˇ k'oˆ nyi htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ tiˉ yoˬ k'oˆ leh, bvuhꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, shu aꞈ kehˉ paw sha jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ hpu peh jaˇ ve lehˬ, chaw yaˇ maˇ heˆ lawˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le. Awˬ pa awˬ paw sha jaˇ, awˬ yaˇ awˬ haˍ g'awˇ jaˇ k'o, maˇ heˆ hehˉ vaˬ le. Awˬ pa paw sha k'o leh awˬ yaˇ kaꞈ paw sha tuˬ yoˬ. Awˬ pa paw sha leh awˬ yaˇ haˍ g'awˇ k'o lehˬ, chi ve chi a ciˉ ciˉ hpiˇ aˍ ne naˍ maˇ heˆ leh hpiˇ jaˇ ne naˍ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. A htoꞈ ma pa taw hpu leh Hkriꞈ yaˇ ve awˬ lawn chi htaꞈ g'a k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpu shi awˬ lawn k'oˆ a ve teˇ suhˍ ha pawˆ awˬ leuˉ cawˬ ve le. Suhˍ ha pawˆ hpaˆ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˇ pa haˉ te maˍ ve awˬ hk'aw lo shehˆ pun leh nyiˇ pun k'o kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ le. Yaꞈ nyi maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ peuꞈ taˆ chehˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peunˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca k'oˆ kaꞈ, hpu aꞈ tiˉ yoˬ le. Hpu cawˬ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ ve, awˬ g'aˇ uiˍ k'o shu hk'oˆ g'aˇ ve, shu hk'oˆ g'aˇ k'o hk'a peu-eˬ yawˇ ve tiˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ peunˇ k'awꞈ g'aꞈ ca k'o awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ kaꞈ, maꞈ hpehꞈ ve shoꞈ shaꞈ ve peuꞈ taˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ ceh tiˉ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu k'oˆ ve chi maˇ ca kaꞈ maˇ hpehꞈ, maˇ yehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hpu maˇ cawˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi neˇ shu maˇ shawˍ caˆ laˇ ve vaˬ. Maˇ heˆ k'o nawˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o nawˬ ve awˬ viˉ nyi nawˬ paˇ laˬ awˬ hehˉ dawˇ ve laˇ. Nawˬ hpu shi cawˬ ve awˬ yanˇ k'o nawˬ paˇ lo awˬ ceˬ te laˇ tuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ kaꞈ hpu maˇ cawˬ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ aꞈ mawˬ a nehˉ k'awꞈ jaw hpaw e tuˬ ve, chi hk'e le ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi hpu chi aꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw leh miˬguiˬ ve G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ htaˇ gaˬ hpehꞈ la ve maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha teˇ k'o maˇ heˆ awˬ. Hpu yuˬ a leh hk'a peu-eˬ te maˇ g'a le, te g'a ve teˇ k'o hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ cawˬ k'o maˇ te g'a kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Kaˇ laˇ hpu chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, hpu shi lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yehˇ puiˉ k'o haiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ le. Hpu shi htaꞈ maˇ yehˇ puiˉ ve pa taw, paw sha jaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ, paw sha jaˇ ve yawˇ peu eˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ yawˇ peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ maˇ cawˬ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve, yawˇ paw sha ve hk'a peu eˬ k'oˆ ve chi awˬ hkawnˍ awˬ shiˉ aꞈ pa taw, yawˇ awˬ co e peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hkawnˍ ciˉ yawˆ laˇ mehˍ, pfuhˇ maˇ g'a oˬ mehˍ, taˆ maˇ g'a oˬ mehˍ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'aˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˍ maˇ na, maˇ na ve pa taw mvuhˇmiˬ nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ chi kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ leh naˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o le. Awˬ lawn k'o, hpu shi aꞈ cawˬ maˇ jaˇ leh yawˇ awˬ co-e peuˬ a leh mvuhˇmiˬ chi kaꞈ nyiˇ hk'oˆ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve a. Hpu shi chi awˬ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, cawˬ maˇ laˇ k'o kaꞈ, lehˬ haiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ luˬ k'ai leh mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, paw sha jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te g'a te hkanˍ yuˬ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te ca tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, chi ve shehˆ taw htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw, ngaˬ hui hpu shi hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ laˇ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ chi ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve leh ngaˬ hui ve te liˇ te hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu chi aꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Chi ve lehˬ aˬ choˆ awˬ chaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve hk'aw k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, chi ve awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te, chi ve hk'aw maˇ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te, chi ve hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui te a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ na, hpu htaꞈ sheˉ lai ve teˇ ceuˬ lehˬ, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hpu htaꞈ sheˉ lai ve, haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw maˇ g'a hpehꞈ piˇ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 10 maˬ awˬ hk'aw lo, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw lehˬ, nyi hk'aˇ maˇ suh puiˉ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˇ hpaꞈ uiˍ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hpu shi htaꞈ sheˉ lai leh, awˬ bon maˇ cawˬ, maˇ yehˇ puiˉ ve, maˇ caˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'awꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, 19, 31 awˬ hk'aw lo paw sha ve sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn, paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˆ maˍ laˇ ve awˬ leh meuˇ suh laˇ k'o, paw sha ve chaw chi moˬ naˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'a leh, haˍ g'awˇ ve chaw chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ ve k'oˆ ve k'awꞈ te maˍ laˇ. Chi pa taw, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 16, 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hkuˉ te ve paw sha ve chaw teˇ g'aˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htawˇ, daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ kaꞈ, yawˇ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ taˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai g'a maˇ baˬ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 13, 21 awˬ hk'aw lo, paw sha ve chaw luˬ paˍ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ ve hpu shi, ngaˬ ve nyi ma awˬ, ngaˬ awˬ pon nawˬ awˬ pon hk'a nyi hk'aˇ hk'a suh yehˇ loˬ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca leh, miˬguiˬ hpawˇ ceh tiˉ chaw hpoˇ leh, G'uiˬsha hpawˇ maˇ shaw hpoˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yawˇ ve co ha yuˬ hk'awꞈ a k'o, hpu shi chi a shu yehˇ tuˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve. Luˉkaꞈ liꞈ 19 ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ Saˍkehˇ, yawˇ ve hpu shi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ ve le. Teˇ hkuˇ hk'a gaˬ le awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yehˇ k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ maˍ laˇ ve le, paw sha ve lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ taˍ law le. Paw sha ve hpu shi cawˬ maˇ jaˇ ve lehˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve, paw sha gaˇ jaˇ ve, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, tuˍ ve, neˉ ve, awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve law. Ca G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, hpu taˇ ca maˇ k'oˆ, taˇ paw sha tcuh tehꞈ maˇ k'oˆ, awˬ lawn k'o, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ paw sha ve, Yawˇbaˆ paw sha ve, le Shuˉneˍ venˇ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ paw sha ve, Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ paw sha ve, hk'a biˇ cawˬ paw sha ve chaw paw sha ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Bon maˍ liꞈ 28 :11, Yawˇbaˆ liꞈ 42:10, Chiˇ mvuh liꞈ 128 :2, Tawˇ naˉ liꞈ 13:21, 21, 21 hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw ve sha ve hpehꞈ sha ve awˬ bon k'oˆ ve chi hk'a peuˬ chaw, G'uiˬsha geh ceh tiˉ laˬ taˍ ve pa taw, haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ paw sha tuˬ ve G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'e le, paw sha jaˇ leh G'uiˬsha leuˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma loˍ ve k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ ceh tiˉ loˍ ve law. Chiˇ mvuh liꞈ 62:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpu shi htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te taˍ ve, စွဲလမ်းမှု le, hpu aꞈ ceh tiˉ haꞈ jaˇ ve, hpu aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve taˇ te ceˇ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 93 awˬ hk'aw lo kaꞈ, hpu shi cawˬ maˇ la k'o nyi ma uiˍ la ve, dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ la ve, chi pa taw hpu shi aꞈ pa taw nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve chi hk'e ve taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw hpu leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve naˉ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, hpu taˇ ca, kanˉ taˇ te tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ taˍ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ lo hpu shi chehˇ kuiˬ yuˬ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haiˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ, chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai tuˬ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ, hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, sheˉ lai ve taˇ cawˬ piˇ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve taˇ cawˬ piˇ, hpu htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te taˍ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ, hpu tuˍ jaˇ ve hpu neˉ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ ceh tiˉ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ paw sha ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ ceuˬ le le cawˬ lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ le le geh hk'a biˇ cawˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, sheˉ lai ve, tuˍ ve, neˉ ve, chi ve htaꞈ teˇ ceuˬ nyi ma cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui hpu shi chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca tuˬ ve le. Hpu ca haˍ jaˇ, hpu ca haˍ jaˇ k'oˆ ve, hpu ca haˍ jaˇ k'oˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, hpu maˇ ca puiˉ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hpu ca puiˉ ve chaw k'o, hpu ca maˇ haˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, caˇ laˇ te tuˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ ca teh-a sheˍ. K'o, ngaˬ hui awˬ hpu ca haˍ jaˇ, hpu ca haˍ jaˇ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma pa taw hpu ca haˍ jaˇ la ve le. Bon lawˬ ve ceh tiˉ ngaˬ hui hpu maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ ngaˬ hui hpu maˇ g'a. Hpu shi hk'aˬ hk'e g'a te ca tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'o maˇ g'a. Hk'aˬ htaˇ hpu hk'aˬ hk'e te g'a te ca tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ lonˉ naˆ chi hkanˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn shehˆ maˬ beˇ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve leh awˬ bon g'a cawˬ ve le, အသိပညာ အတတ်ပညာ leh ပါရမီ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve htaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 maˬ, nawˬ hk'a henˇ g'a taˍ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ nawˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. Shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw maˇ henˇ leh maˇ g'a le. Shiˍ la tuˬ chi g'a henˇ ve yoˬ. Puiˉ la tuˬ awˬ pon k'o g'a jawˬ g'a shawˉ ve yoˬ. Maˇ henˇ kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ henˇ henˇ, jawˬ ve shawˉ ve kaꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ca g'a tuˬ ve le le. Hpu shi k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, ngaˬ hui te puiˉ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. A laˇ cawˬ k'o ngaˬ hui awˬ kanˉ te g'a ve yoˬ. A laˇ cawˬ k'o ngaˬ hui hpu shi ca g'a tuˬ tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ cawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, hpu shi hk'a biˇ cawˬ-a kaꞈ, hpu shi ca hk'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, le awˬ shaiˍ hpaw ve maˇ k'oˆ, laꞈ g'uiˬ shaiˍ hpaw ve maˇ k'oˆ, hkawꞈ shehˉ shaiˍ hpaw ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hawˉ shaiˍ hpaw ve maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ shu te ve hk'e le g'aꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hpehꞈ, maˇ awˬ myeˬ naˉ, maˇ uiˍ maˇ mvuh la, maˇ maw maw gaˬ k'o g'a hoˆ baˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, a laˇ kaꞈ mehˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Hpu shi ca ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw hpu shi ca ve cuˇ yiˍ chi maˇ henˇ leh maˇ g'a. G'a henˇ ve yoˬ. Shu hpu shi ca chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ca chehˇ ve le. Vocational education tehꞈ k'oˆ ve chi a shaꞈ hu ve cuˇ yiˍ naˉ hteˇ k'o le, maw tawˇ ve cuˇ yiˍ, hkaoˍmonˇ te ve cuˇ yiˍ, awˬ hkiˇ shawˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh le, oˉ k'oˍ nuˇ ve cuˇ yiˍ naˉ, chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le. Chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ chehˇ le, chaw yaˇ maˇ te maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma law le. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ g'a ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, shu ca cuˇ la tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Shu ngaˬ hui htaꞈ ca cuˇ la k'o, shu ve hpu ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ca cuˇ e k'o, ngaˬ hui ve hpu shu htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpu ca ve cuˇ yiˍ teˇ maˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Paw sha jaˇ ve le, uiˍ la mvuh la jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hui geh lo yawˇ hui henˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ taˍ ve, yawˇ hui hk'a dehꞈ dehꞈ cheunˍ leh te g'a ve puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh hpu shi ca maˇ g'a, hpu shi ca haˍ jaˇ k'oˆ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ a leh yoˬ le. Teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ puiˉ a k'oˆ leh ngaˬ hui ca ve le, hk'aˬ hk'e te leh g'a tuˬ le. G'a ga caˇ ve ceh k'o, teˇ nyi teˇ nyi shu shawˍ laˇ ve ceh g'a ve yoˬ le. Shu shawˍ laˇ ve awˬ leuˉ ngaˬ hui maˇ g'a. Ha pa hpfuhˇ caˇ paˍ k'o, ha pa hpfuhˇ awˬ leuˉ hk'aˬ hk'e te g'a tuˬ le. K'aw meh jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve a suˉ yaꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ yoˬ le. Teˇ ha pa ve nyiˇ shehˇ, shehˆ shehˇ, hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te caˇ g'a tuˬ le. Chi pa taw maˇ chehˇ g'a maˇ caˇ g'a, Awˬ yanˇ k'o mvuhˇ shawˉ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ mvuhˇ hpeuꞈ 3 naˍ 4 naˍ riˍ hk'a gaˬ shaˉ naˆ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le maˇ te g'a k'o, g'a hk'aˇ ca laˇ ve yoˬ. Aˉ gaˬ diˆ le, awˬ k'awehꞈ te laˇ ve yoˬ. Hpu laꞈ shawˍ caˇ ve k'oˆ ve laiˉ ceuˬ ve cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ hu g'a tuˬ ve tiˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ tiˉ k'o, shiˍ ve cawˬ k'o, puiˉ ve cawˬ k'o a shaꞈ hu g'a ve, maˇ mvuhˇmiˬ tiˉ k'o maˇ hu g'a law le. Saˉ hkaˇ le liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve hk'e yoˬ. Henˇ ve awˬ yanˇ k'o, htoˇ hpu shi peuˬ leh kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ te leh awˬ hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ ta kawꞈ leh tehˆ kuiˬ lo bawehˆ teˇ hpaˍ g'a, bawehˆ g'a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te caˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ ceh hpehꞈ ve awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui shiˍ ve cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te a nyi le. Hpu shi ca ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ a leh, ngaˬ hui geh puiˉ a ve maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui geh shiˍ a ve cheuˬ a ve maˇ cawˬ leh, aˬ htoꞈ ma kaꞈ shu aꞈ tiˉ g'a cuˇ chehˇ k'o lehˬ, peu eˬ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu aꞈ cuˇ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui puiˉ a k'o shu ngaˬ hui aꞈ ca cuˇ la ve ca ca la ve hk'a dehꞈ henˇ a cawˇ ve law. Chaw yaˇ loˍ ve chi hk'a dehꞈ henˇ a cawˇ law. Awˬ chiˇ awˬ te ve kaꞈ te puiˉ leh laꞈ hkui cawˬ leh mehˬ a laˇ k'o, shu teˇ hkui teˇ hkui ca kuˬ la ve te nehˆ te leh kaꞈ maˇ g'a le. Oˇ k'o awˬ hkiˉ shawˍ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ eˬ yoˬ le. A shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, le hk'a puiˉ ehˍ hk'a shiˍ ehˍ hk'a cheuˬ ehˍ ngaˬ hui te g'a-oˬ ve yoˬ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ hu tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a mawˬ ve shu geh maˇ mawˬ ve, kuˉ yaꞈ shaiˍ hpaw kaꞈ a shaꞈ hu g'a ve k'o, maˇ miˬ chaw chi le hpfuhˇ behˇ jaˇ leh le. Kuˉ yaꞈ shaiˍ ceh hpaw ve kaꞈ, a lo hk'aˬ g'a k'ai kaꞈ hawˉ k'aˇ paˍ oˇ hk'aˬ nyiˇ g'a k'ai kaꞈ oˇ kaˬ lo baˬ keu ve hpfuhˇ baˬ keu ve le. K'oˆ gaˇ ve kuˉ yaꞈ ehˉ ceh hawˇ leh kaꞈ a shaꞈ hu g'a ve. Chi pa taw chaw chi ma ma chehˇ a ve chaw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ neˬ maˇ shiˍ a leh, na g'a leh, puiˉ a leh te ve k'o, neˬ maˇ a shu ca cuˇ la, ca cuˇ la maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui hpu shi g'a maˇ tuˬ yoˬ. Shu maˇ ca cuˇ la k'oˆ leh, maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ law le k'oˆ k'o chi, hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'a dehꞈ puiˉ ve loˍ ve law. Liꞈ henˇ htaˇ cheuˬ jaˇ ve pa taw saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, seˇ hkaˇ chi teˇ maˬ naˆ tsuhˇ taˇ ca gu mehˍ maˇ na-e mehˍ k'oˆ ve, hk'e liꞈ henˇ htaˇ nehˉ cheuˬ jaˇ leh saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve naˆ tsuhˇ ca gu k'o na-e cawˇ ve yehˬ. Liꞈ henˇ htaˇ cheuˬ ve leh saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ htaˇ chaw naˬ ve a naˍ htaꞈ shiˍ leh gu na-e piˇ g'a ve cuˇ yiˍ chi kaꞈ maˇ caˉ daꞈ law. Saˍ laꞈ g'oˍ henˇ a k'o, saˍ laꞈ g'oˍ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ chaw naˬ htaꞈ naˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, ga ga naˆ naˆ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ, hk'a dehꞈ puiˉ tuˬ, hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu gaˇ le. A shu yawˇ a shaꞈ hu gaˇ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ hk'a biˇ, hk'a dehꞈ hk'a shiˍ cheuˬ leh puiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o lehˬ, hpu maˇ caˇ haˍ le. Hpu maˇ caˇ haˍ. Oˇ ve maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh hpu g'aꞈ ca ve k'o lehˬ maˇ sha. Ca taw ngaˬ teˇ pawˆ teˇ pawˆ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Hpu ca ve hpu ca ve k'oˆ leh heh puiˉ hk'awꞈ tiˉ k'ai ve, heh puiˉ hk'awꞈ teˇ g'aꞈ hpu ve hk'aˬ hk'e te heh puiˉ hk'awꞈ hpu maˇ cawˬ. Hpu peh jaˇ ve hk'awꞈ le, hpu awˬ tcuh hk'awꞈ peh jaˇ k'oˆ ve, tcuh hk'awꞈ hpu peh jaˇ. Ngaˬ hui awˬ tcuh hk'awꞈ k'ai k'o htaꞈ ma te le. Hpu ca yehˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ shu teh hawˇ a laˇ ve la, ngaˬ hui shu a g'a piˇ ve yehˬ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ piˇ g'a laˇ. Ngaˬ hui maˇ cawˬ la, maˇ te puiˉ a law, maˇ ca a law. Chi pa taw leh hpu shi ca ve cuˇ yiˍ chi ve kaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ leh puiˉ a laˇ k'o lehˬ, maˇ haˍ-oˬ mehˍ. Chi pa taw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca mehˍ k'oˆ ve, shu te kuiˬ taˇ, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh, venˇ hk'aw chehˇ ve hk'e le chehˇ g'a ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo a shaꞈ hu g'a tuˬ hpeˆ dawˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw k'ehˬ jaˇ pa taw chi hk'a peu-eˬ ca k'oˆ k'o k'oˆ maˇ peuˬ leh, awˬ lawn peu teˇ maˬ tiˉ k'o ngaˬ hui ve အသိပညာ အတတ်ပညာ chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon pfuhˇ a k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve hpu teˇ hpaˍ ca g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ a ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 6 te leh 11 awˬ hk'aw lo teˇ k'o, chaw bawˬ paˍ teˇ hpaˍ piˇ g'awˆ nyi a nyi, piˇ g'awˆ htaꞈ nyi leh henˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ naˉ ve 20, 13 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui shiˍ a ve puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ ve yoˬ le. Teˇ maˬ tiˉ te tawˆ k'o awˬ hk'aw leh teˇ maˬ hpfuhˇ tiˉ g'a ve, 10 maˬ te tawˆ k'o 10 maˬ hpfuhˇ g'a ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ le, ngaˬ hui htoꞈ ma dawˇ nyi kaꞈ chi hui hui dawˇ nyi, g'aˇ hteꞈ g'a te ve naˉ, g'aˇ hteꞈ g'a hkeuꞈ ve. Chi Ford kaˇ naˉ le ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Ford k'oˆ ve chi ve aꞈ te tawˆ paˍ chi Henry le, Henry Ford hpehꞈ ve le. Yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yawˇ ve zuhꞈ maˆ yawˇ ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, chaw teˇ g'aˇ k'o kaˇ teˇ hkeh g'a ciˇ tuˬ ceˇ. Chi pa taw yawˇ kaˇ te tawˆ htaˇ, kaˇ hk'a biˇ te tawˆ ve, pawˇ pawˇ htuˉ htuˉ te hawˇ piˇ ve hk'a a shu kaꞈ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ awˬ pon te piˇ ve. Chi hk'e te piˇ ve pa taw, yawˇ mawˇ maˇ chaweh te tawˆ g'a naˉ, kanˉ maˇ chaweh te tawˆ g'a ve chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ g'a ve, ca taw chaw kaˬ lo coˇ caˆ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui puiˉ a ve shaˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hpfuhˇ chi ma ma maˇ nawˇ maˇ hteh kuˬ leh teh leh haw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hpu maˇ ca puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ ve aꞈ le, 5 baꞈ, 100 baꞈ, 200 baꞈ e cehˇ g'aˇ leh kaꞈ, maˇ maˇ a yeˬ tehꞈ maˇ maˇ hawˉ tawˆ e g'a tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te puiˉ ve chaw lehˬ, leuˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lo hpehꞈ la chehˇ ve teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ, oˉ poˍ laˬ ve nyiˇ shehˆ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o, mvuhˇ goˇ g'a laˇ k'o, chi teˇ miˇ caꞈ ti peuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ, oˇ teˇ miˇ hk'aw k'ai htaꞈ ma te le, liꞈ kiˉ caꞈ dawˆ e ve, liꞈ kiˉ dawˆ k'o, liꞈ kiˉ chiˆ ve naˉ, liꞈ kiˉ dawˆ ve, liꞈ kiˉ shiˍ dawˆ ve awˬ hk'aw lo hpu g'a ve, mvuhˇ yeˬ tawˆ leh teˇ miˇ te laˇ k'o maˇ g'a. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma tawˆ la le, ငွေတောင် naˉ k'oˆ teˇ maˬ tawˆ la ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh chi teˇ hkui ve le shaˍ hteˇ vaˇ chanˬ ve caꞈ tawˆ la ve, oˇ htaˇ chi kaˬ lo laꞈ sheh dawˆ a ve liꞈ kiˉ shiˍ teˇ shiˍ ve 50 baꞈ k'o, yawˇ 30 baꞈ hawˇ ve law. Chi ve dawˆ a paˍ hawˇ maˇ g'a. Te te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh oˇ pawˇ jaˇ leh oˇ tiˉ k'awꞈ vuiˬ a laˇ ve naˉ, laꞈ sheh liꞈ kiˉ shiˍ dawˆ ve chi beuꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ-oˬ. Liꞈ kiˉ shiˍ dawˆ paˍ mehˉ-oˬ naˉ, dawˆ caˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, caꞈ te te tawˆ la ve chaw awˬ maˇ la leh, a nyi hk'awꞈ chi hk'awꞈ k'o, ca te leh maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ le, mvuhˇ shawˉ nyiˇ naˍ riˍ kaꞈ g'a ca taˇ shiˍ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, uiˍ la mvuh la ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ te leh chaw maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, a yeˬ tehꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ hkeuꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ le, hk'a cawˬ ve hpu shi yawˇ geh tiˉ geuꞈ la tuˬ kaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ ve pa taw, hpu shi g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shiˍ a ve puiˉ a ve kanˉ chi ve htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh coˇ caˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. G'a ga caˇ ve awˬ hk'aw lo kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ ve tiˉ k'o awˬ hk'aw leh, g'a hpfuhˇ awˬ leuˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui shiˍ a ve puiˉ a ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ neˇ teh leh coˇ caˇ leh te k'o kaꞈ ngaˬ hui hpu shi g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw bawˬ teˇ hpaˍ piˇ g'awˆ nyiˇ a nyi leh piˇ g'awˆ a nyi leh henˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ca te leh maˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ lehˬ, yawˇ kanˉ g'a ve pa taw yawˇ awˬ pon g'a tuˬ yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ca tuˬ le k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hpu shi htaꞈ ca tuˬ cuˉ k'o loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca g'a taˍ ve mawˇ jeˬ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ hpehꞈ ve htawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ca g'a taˍ ve maˇ jaˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui hpu shi ca ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, htoꞈ ma hpehꞈ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw g'a taˍ ve maˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ hk'aw teh taˍ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬ tiˉ k'o, te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui paw sha ve hk'a peu-eˬ yuˬ maˍ, hk'a peu-eˬ chaˇ maˍ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te leh cawˬ la ve le k'o, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ jawˇmawˇ a taˍ leh teˇ g'aˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, g'a ve hpu shi k'oˆ ve chaw maˇ te yaˇ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw g'a ve teˇ deˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw g'a ve maˇ cawˬ pa, a shu kaꞈ teꞈ yanˍ ve chaˇ pyaˆ maˇ haˆ ve mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca leh g'a ve teˇ hpaˍ pa taw zuhꞈ maˇ mehˍ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chaw kaꞈ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, le mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai ve htaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ, i jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e dawˇ naˍ maˇ shiˍ le. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ vuiˇ suhˍ teˇ shiˉ htaˇ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hoꞈ hkaˇ gaˬ ve htaˇ, vaꞈ shaˍ teˇ caweh hk'aˬ ma le k'o nyiˇ meunˍ ceˇ. G'a caˇ ve leh k'o maˇ g'a caˇ ceˇ. Awˬ hk'aˇ tehꞈ ve awˬ nyiˇ meunˍ g'a caˇ leh k'o maˇ g'a caˇ. Maˇ g'a caˇ caˇ ve awˬ hk'aˇ tehꞈ ve aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. G'a caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ tehꞈ leh chaw, vaꞈ hawˉ htaˇ gaˬ k'o, awˬ hkeh hawˉ htaˇ k'o teˇ caweh ve shehˆ meunˍ hkanˉ nyi leh ngaˬ hui hawˉ caˇ ve, hawˉ htaˇ k'o shehˆ meunˍ hkanˉ hawˉ caˇ gaˇ ve, vuiˬ caˇ htaˇ gaˇ k'o nyiˇ meunˍ vuiˬ caˇ gaˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. Oˇ k'o nawˬ awˬ hk'aˇ shehˆ meunˍ hkanˉ te nawˬ hawˉ caˇ k'o, teˇ caweh ve shehˆ meunˍ vuiˬ caˇ e ne htoꞈ ma te leh, hawˉ paˍ kaꞈ vuiˬ caˇ paˍ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la ve, chi hk'e le ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ cawˇ a ceh tiˉ k'o lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ hteˇ la cawˇ la tuˬ ve kaꞈ maˇ sha k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ tawˆ la ve, ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve nuˇ cuˇ nuˇ cuˇ nuˇ siˍ ma, nuˇ a nuˇ taˍ sehˉ maˇ maˇ paˍ buˇ k'oˆ ve, nuˇ cuˇ g'uiˬ dawˬ ve hk'aw nuˇ cuˇ teˇ jaˆ kaꞈ maˇ pa ceˇ. Ngaˬ hui nuˇ cuˇ g'uiˬ nuˇ cuˇ g'uiˬ k'oˆ leh dawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, coffee mix coffee mix k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo coffee teˇ meuˇ kaꞈ maˇ pa ceˇ. Oˇ, hpu shi caˇ paˍ chi awˬ chi hk'e le chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceuˬ ve g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Shu mvuhˇmiˬ tuˬ chi hk'e te maˇ g'a le. caˇ ve dawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui hk'a lehˬ seˆ seˆ ve cawˬ ve naˉ, ngaˬ hui geh awˬ chi hk'e maˇ heˆ pa taw haꞈ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, အပူစာကို မစားမိစေနဲ့ shu dawˇ haˍ ve shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve. Chi pa taw hpu hk'aˬ hk'e te caˇ tuˬ le. Ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui shiˍ te g'a ve teˇ hpaˍ cuˇ leh maˇ oˇ ve ngaˬ hui g'a ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ htaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ le awˬ leh meuˇ g'a k'o yehˬ lonˉ hk'aw lo kaꞈ g'a chehˇ la ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve chi awˬ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ taw teˇ taw yoˬ law k'o, hpu leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpu shi htaꞈ hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Ca g'a kuiˬ awˬ chi hiˉ te leh le, yehˇ kuiˬ awˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ oˇ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ oˬ ve k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ tanˇ ve luˬ ve awˬ leuˉ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ ve le. Hpu shi ca g'a k'o le, teˇ chi pun pun ceˇ, teˇ chi pun pun, teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Oˇ ve awˬ bon yehˬ hk'aw tiˉ g'a yuˬ laˬ tuˬ yoˬ le. Teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve mawˇ bon yehˬ hk'aw g'a yuˬ tuˬ ve. Awˬ nu ve teˇ chi pun teˇ pun le, nyiˇ pun k'ai awˬ naˉ teˇ chi, awˬ nu ve teˇ pun chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ yawˇ sheˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'o, yonˍ ve awˬ yawˇ sheˍ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ ve le k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, shu aꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon teˇ pun tehꞈ a ceˇ. Oˇ ve chaw nawˬ bon te tuˬ ve, nawˬ bon g'a tuˬ awˬ pon nawˬ bon te tuˬ ve teˇ pun tehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o shehˆ pun teˇ pun k'o aˬ htoꞈ ma te le. Haꞈ shaˉ tuˬ ve tehꞈ a le, teˇ chi pun awˬ hk'aw lo teˇ pun a haꞈ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh yehˇ leh maˇ peuˬ htaˇ haꞈ shaˉ ve, maˇ heˆ haꞈ shaˉ ve aꞈ peuˬ htaˇ awˬ leuˉ htaꞈ yehˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Teˇ chi pun awˬ hk'aw lo teˇ pun awˬ G'uiˬsha ve mawˇ yoˬ. Teˇ pun ngaˬ hui bon te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pun haꞈ shaˉ tuˬ hpehꞈ ve, teˇ chi pun k'o shehˆ pun k'ai-oˬ. K'o cawˬ taˍ ve suhˍ pun htaꞈ yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo peuˬ ve teˇ hpaˍ ca k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Hiˉ ha pa htaˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ le, teˇ shehˆ hiˉ muiˬ hpaˆ. K'awˇ ha pa htaˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ hiˉ muiˬ k'awˇ hiˉ hpaˆ. Teˇ hkui teˇ chi ha pa htaˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˬ ma gaˬ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. G'a kaˇ ve teˇ maˬ k'o, awˬ nu teˇ yehˬ aˬ miˍ hpfuhˇ ngaˇ chi shehˉ ceˇ. Teˇ naꞈ htaˇ k'o ngaˬ hui yehˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ naˉ, shu maˇ g'awˆ maˇ g'awˆ caˇ laˇ maˇ nyi nyi te bvuhꞈ laˬ bvuhꞈ laˬ leh chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ keu tcuh laˇ leh, chi hkui miˬ taˍ hpfuhˇ awˬ leuˉ taˆ ve k'oˆ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ ve miˬ taˍ yuˬ neˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ te leh laˇ ve, a maˇ hteˇ cawˇ iˉ piˇ shiˍ kaꞈ maˇ cawˇ teh tehˬ ve yoˬ. Te maˇ na, mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ k'oˆ k'o le. K'o yehˬ k'a laiˉ mehˍ kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ chehˇ ve k'o, teˇ chi pun hk'aw lo suhˍ pun ngaˬ hui g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te teˇ nyi le tcuh g'a huˉ ve le. Tcuh hk'awˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi nyi le, g'aˇ sheh teˇ k'aꞈ hk'aˬ maˇ gaˬ le. Chaw hkawˇ maˇ ca dawˇ maˇ tawˆ le, nyi hiˉ k'oˆ ve law le. Shu geu teˇ k'aꞈ hk'aˬ ma le, g'uˇ caˉ teˇ k'aꞈ hpfuhˇ ve ngaˇ hiˉ k'oˆ ve law k'oˆ ve hto. Maˇ ti a, maˇ ti a leh maˇ ti a ve peuˬ leh ca na nyi leh ngaˇ hiˉ k'oˆ la ve maˇ vuiˬ a na nyi a yaꞈ k'awꞈ la ve, maˇ hpehꞈ awˬ naˉ tcuh hk'aw k'ai nyi. Awˬ miˇ hpoˍ chaw seˍ ceh kaꞈ peuˬ maˇ jaˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui tcuh hk'aw k'ai ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o lehˬ, awˬ suhˉ laˬ awˬ ceˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ca vuiˬ ve yoˬ. Saiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cheˇ a ve awˬ suhˉ laˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, mehˆ seˆ peu laˇ mehˍ, aˉ poꞈ aˬ htaw awˬ suhˉ chi hk'e hpu guˇ piˇ awˬ suhˉ tawˆ la mehˍ k'oˆ hpu cawˬ paˍ k'oˆ yawˇ chi hk'e te service piˇ leh awˬ hk'aw leh awˬ lawn sha taˇ piˇ leh te caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'a tawˆ la ve mawˇ hk'a peuˬ taˇ vuiˬ, paw sha paˍ teˇ oˇ vuiˬ piˇ naˉ neˬ maˇ awˬ hk'a peuˬ peuˬ vuiˬ g'a maˇ heˆ. Lehˬ hk'a heuˆ gaˇ ve hk'a peuˬ taˇ vuiˬ jaˆ nyi a. Maˇ maw teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le, discount k'oˆ ve cawˬ ve le, 15 ရာခိုင်နှုန်း, 20 ရာခိုင်နှုန်း, 50 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ cawˬ ve, Htaiˇ miˬguiˬ lo k'ai ve teˇ pawˆ le le chi hk'e te ve yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve veuꞈ k'aˇ le, hkuiˉ nuˆ teˇ ceh ve teˇ hinˉ suhˍ ha k'oˆ ve vuiˬ maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, hpaˇ hpaˇ haˉ law meh, nyiˇ ceh ve aꞈ, 50 ရာခိုင်နှုန်း yawˇ a ve naˉ, 50 ရာခိုင်နှုန်း yawˇ laˇ ve nyiˇ ceh ve aꞈ, teˇ hinˉ suhˍ ha k'o, peuˬ lawˬ htawˇ teˇ hinˉ suhˍ ha ve teˇ ceh tiˉ g'a teˇ hkawꞈ nyiˇ ceh g'a ve naˉ, discount k'oˆ ve chi shu geh cawˬ ve, oˇ hk'e ve aꞈ g'a jaˆ nyi a ve k'oˆ ve le. Hpu g'a pehˇ yehˇ ve k'o naˉ, g'a pehˇ yehˇ ve hk'aˬ htaˇ awˬ suhˉ suhˉ tiˉ vuiˬ k'o vuiˬ maˇ g'a k'oˆ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui hpu shi yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ a tcuh hk'awꞈ taˇ shiˍ k'ai k'oˆ ve law k'o, chi ve hui aꞈ, oˇ ve hui aꞈ k'oˆ g'a g'awˬ sheh ve ngehˇ ngehˇ le. A meuˬ vuiˬ piˇ leh, aˉ hk'aw maˇ g'a shiˍ htaˇ hk'a te le k'awꞈ dawˆ paˇ-oˬ. A laˬ gaˇ piˇ taˇ ve taˇ na taˇ. Chi chi tiˉ pa taw ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh hk'awꞈ taˇ shiˍ k'ai tehꞈ k'oˆ ve, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hteh vuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, hpu maˇ ca puiˉ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpu taˇ piˇ ceˇ. Hpu maˇ ca g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ piˇ ceˇ. A teˇ shiˉ k'o chi ma chi ma, yawˇ hui lawˬ chehˇ ve, a maˇ te-o. Awˬ caˍ laˇ-oˬ ve, veuꞈ k'aˇ veuꞈ feuˉ laˇ-oˬ ve, htoꞈ ma caˇ le. Hpu taˇ piˇ ceˇ, hpu piˇ k'o liˇ naweh ve ha pa peuˬ k'o pehꞈ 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 k'o maˇ piˇ-a k'o ngaˬ nawˬ ngaˬ maˇ piˇ laˇ sheˍ jeˬ chaˇ ve hk'e le k'awꞈ te ve le. Chi hk'e hpehꞈ la ve pa taw ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hpu taˇ piˇ yehˇ k'oˆ ve, maˇ ca puiˉ k'o, maˇ ca puiˉ k'o, yehˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ ca k'o, yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpu shi ca g'a k'o kaꞈ, ca g'a k'o awˬ pa e aꞈ piˇ, awˬ pa e geh hk'a leh haꞈ shaˉ loˍ htaˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ te, awˬ pa e geh aꞈ kehˉ aꞈ toˇ g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a tawˇ haꞈ le. Ngaˬ hui ca g'a ve hpu ngaˬ hui awˬ pa e aꞈ piˇ, ngaˬ hui loˍ ngaˬ hui ca keu piˇ ve nyiˇ shehˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui vuiˬ gaˇ ve ngaˇ shehˉ, aꞈ toˇ shehˆ shehˉ awˬ pa e piˇ laˇ g'a ve. Yaꞈ taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpu shi ca g'a hk'a peu-eˬ awˬ pa e htaꞈ aꞈ piˇ leh awˬ pa e geh haꞈ shaˉ leh yehˇ tuˬ ve kaꞈ, chi kaꞈ hpu yehˇ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui geh tuˉ k'o hkehˇ sheˍ le. Installment, discount maˇ oˇ ve naˉ, a cuˇ kaˆ maˇ cawˬ. Jeˬ vuiˬ g'a ve ngaˬ hui geh maˇ cawˬ le. Shu geh k'o, mawˬ tawˍ kaˇ jeˬ ve ceˇ, saˍ kehˍ jeˬ ve ceˇ, kaˇ jeˬ ve ceˇ, yehˬ jeˬ ve ceˇ. Ngaˬ awˬ chawˇ yiˍ daꞈ teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ miˇ ma iPhone 15 ve vuiˬ-a ve k'o, bon htoˇ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te bon kanˉ te ve chi hk'e te vuiˬ g'a le k'o, jeˬ ve naˉ nehˬ le jeˬ ve teˇ ha pa teˇ hpaˍ a yiˇ caˆ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve, htaiˇ miˬ k'o g'a ve law le, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ shu miˬ g'a nehˬ maˇ maˇ miˬ tiˉ k'o maˇ g'a naˉ. Oˇ ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ jeˬ cha hkaˇ ve pa taw, htoꞈ ma hpehꞈ le. Tanˇ tuˬ dawˇ maˇ yaˇ, cuˇ tuˬ dawˇ maˇ puˬ k'oˆ ve le ngaˬ hui maˇ miˬ chaw. Oˉ k'oˍ sheˍ tcuhˉ jaˇ-oˬ k'o maˇ tzuhˆ puiˉ ceˇ, jeˬ tcuhˉ jaˇ-oˬ k'o kaꞈ maˇ dawˇ haˍ puiˉ ceˇ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ piˇ chawˇ ma geh k'ai ve awˬ hk'aˇ na yawˇ ve le. A ciˉ yawˇ a neˬ k'oˆ ve hk'e le htehꞈ iˉ neu k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ bon cawˬ jaˇ ve law. Ngaˬ hui hpu yehˇ kuiˬ hk'aw maˇ peuˬ cawˇ ve maˇ peuˬ tuˬ, maˇ yehˇ cawˇ, awˬ lawn k'o awˬ leuˉ kuˬ taˆ ve law le shu awˬ hawˉ, nawˬ na yawˇ tuˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ kuˬ teh-oˬ ve k'o nawˬ maˇ na yawˇ k'o, nawˬ na yawˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ g'a piˇ ve, yawˇ ve awˬ mehꞈ kaꞈ nawˬ g'a piˇ ve pa taw na yawˇ ve chi kaꞈ hpu yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve law tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpu shi cawˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ k'ai k'o aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Awˬ pa awˬ e hpu shi ca maˇ g'a maˇ leh yehˬ k'a hk'aw maˇ ha lehˬ maˇ dawˇ sha leh hpaˇ daꞈ geuˇ daꞈ chehˇ k'o kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Yaꞈ taw, ngaˬ hui ca g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui htaꞈ paw sha piˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ kaꞈ maˇ hkawꞈ taˍ tehꞈ k'oˆ leh, Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ bvuhꞈ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ ve ငွေကြေးဖောင်းပွမှု teˇ hpaˍ, ကုန်ဈေးနှုန်း မြင့်တက်မှု teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ k'o, naˉ aˉ suhˉ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh yaꞈ k'aw paˆ cheˇ htaˇ, naˆ kawˇ mawˇ lo naˍ maˇ te liˇ ve teˇ meunˍ ngaˬ hiˉ gaˬ ceˇ vaˬ. Hk'e kaꞈ ca maˇ g'a k'oˆ ve hk'awꞈ cawˬ k'oˆ ve hk'awꞈ hpoˆ-e ve k'oˆ ve le. Chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve 50 hk'awꞈ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ve ကုန်ဈေးနှုန်း aꞈ k'oˆ piˇ k'o lehˬ, shaˉ hteˇ kaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ haˆ hehˆ ceˇ. Yoˬ kaꞈ yoˬ ve yoˬ le. Ponˬ laˬ ve 1995 hk'awꞈ htaˇ ngaˬ saˍ laꞈ ma htaꞈ ngaˬ venˇ boˬ lo ngaˬ na heuˆ a ve maˇ heˆ, ngaˬ pa ngaˬ e hkehˉ caˍ laˇ ve 20 maˇ heˆ a, nyiˇ meuˍ nyiˇ meuˍ ve, 1995 hk'awꞈ htaˇ 16 pehˇ yeˬ chi teˇ htehꞈ ve, maˇ hpfuhˇ nyiˇ meuˍ tiˉ ve mehˍ ceˇ keu hk'aˬ ma gaˬ le. K'oˆ gaˇ ve ကုန်ဈေးနှုန်း taˆ la ve k'oˆ ve chi, oˇ kawˆ lawˬ lawˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hk'aˬ hk'e te leh hpu ca tuˬ ve le, hpu ca g'a leh yehˇ ve maˇ hawˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui yehˇ ve chi hpu li pehˉ li hpehꞈ ve pa taw, saˍ niˇ maˇ caˆ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ saˍ niˇ taˇ caˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu hk'a dehꞈ ca taˇ sheˉ lai, taˇ tuˍ taˇ neˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ taˇ cawˬ piˇ. Hpu htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tcuh le. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a ga te laˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ taˇ chehˇ tcuh le hpu shi aꞈ le. Hpu ngaˬ hui awˬ hk'oˆ taˇ chehˇ tcuh awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. ကုန်ဈေးနှုန်း a nyi leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. 115 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ, 111 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ yawˇ caˍ piˇ taw piˇ leh, yawˇ te taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ maˇ leuˇ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hpawˇ lo awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 145 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, A shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo chiˇ nyi chehˇ leh, nawˬ yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui nyi hk'aˇ suh htaˇ gaˬ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ leh, hk'a loˍ-ehˍ hk'a biˇ-ehˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw hk'aw daꞈ k'ai kuiˬ liꞈ k'aˇ mvuh liꞈ 407 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 te leh 34 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve, ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'o, mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˬ. Yawˇ hui lehˬ caˬ maˇ ti caˬ maˇ g'euꞈ leh, caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ maˇ pfuhˇ keu. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˉ lawˉ ca-oˆ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4:19 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a shu leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon chi teˇ maˬ g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ biˇ g'aˇ va ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a biˇ biˇ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te loˬ le, hpu shi caˆ loˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ gaˬ la piˇ. Hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ te ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve kawˆ aꞈ kehˉ awˬ leuˉ G'uiˬsha maˇ keu laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Jawˇmawˇ Daˍviˆ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ ve kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve kawˆ maˇ shuˍ daꞈ, shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ, te g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ, leˬ paw sha ve k'o, uiˍ ve k'o uiˍ ve hk'e le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ, i ve k'o i ve hk'e le g'a tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o ngaˬ hui kawˆ hkehˇ biˇ sheˆ chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ maˇ haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a kaꞈ, ngaˬ hui caˇ lawꞈ ve, dawˬ lawꞈ ve, chehˇ g'a ve, yehˇ g'a ve, tanˇ g'a ve, luˬ g'a ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma pa k'ai kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve hpaꞈ liˇ hk'a shuˍ ehˍ, maˇ tuˬ keu le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ g'a ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, kawˆ hkehˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o uiˍ chaweh kanˉ te leh hk'a biˇ biˇ la piˇ-oˆ. Kawˆ hkehˇ i ve htaꞈ ka taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o i ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ la piˇ-oˆ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ biˇ la piˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi a shu le. 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ ve le. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ hpu tehꞈ k'oˆ ve awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca g'a piˇ-oˆ, hpu shi yehˇ g'a piˇ-oˆ, paw sha ve awˬ bon g'aꞈ g'a piˇ-oˆ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ peu a hk'a lehˬ chiˇ aꞈ g'a leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, မြို့နယ် Liꞈ hpu henˇ yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve tuˬ, k'a muiˬ hk'a chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve awˬ hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh chiˇ mvuh. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, chiˇ mvuh ve daꞈ jaˇ, chiˇ aꞈ ve leh daꞈ ve kaꞈ yawˇ haꞈ hk'a peu ve teˇ ceuˬ awˬ bon uiˍ leh daꞈ ve kaꞈ yawˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ uiˍ piˇ. Te ve co ha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha k'aw G'uiˬsha meuˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hk'a chiˇ mvuh. G'uiˬsha haꞈ shaˍ bon naꞈ laˇ chiˇ mvuh. G'uiˬsha awˬ meh chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh lawˬ. Laˇ shaˍ ve hk'a meuˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Nyi ma dawˇ sha ha lehˬ piˇ tuˬ, hk'a meuˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ve awˬ hk'aw nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh chiˇ mvuh. Daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, chiˇ mvuh ve daꞈ jaˇ, chiˇ aꞈ ve leh daꞈ ve kaꞈ yawˇ haꞈ k'a hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ bon uiˍ leh daꞈ ve kaꞈ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meh uiˍ piˇ. Te ve co ha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh hk'a meuˇ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ taˇ uiˍ yaw yaˇ. Nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha meh g'uˇ suhˍ lo ha lehˬ ha hk'a meuˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh hk'a chiˇ mvuh. G'uiˬsha haꞈ shaˍ bon naꞈ laˇ chiˇ mvuh. G'uiˬsha awˬ meh chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh lawˬ. Laˇ shaˍ ve hk'a meuˇ hkawˇ chiˇ mvuh tawˇ hk'a chiˇ mvuh piˇ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˬ. Aˬmenˍ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ceh peuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 193 maˬ htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh a veuˬ. 193 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ pa paw sha jaˇ, awˬ pfuhˍ awˇ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, bon shinˉ naꞈ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ leh, bon liꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 193 hk'a peu-eˬ teˇ geh hpawnˬ tuˬ sheˍ. teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ leh, chaw yaˇ hui ca te yuˬ maˇ g'a ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Nawˬ daꞈ puiˉ jaˇ ne, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ nyi, nyi ma shiˍ hk'awꞈ leuˉ maˇ g'a-oˬ. Hpu-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ-e leh, nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ maˇ g'a mehˍ. Hpu-oˬ, nawˬ htaꞈ nyi ma haꞈ jaˇ. Nawˬ baˬ taˍ la ve teˇ nyi, ngaˬ bon dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la. Hpu-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ-e leh, nawˬ maˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ chehˇ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui yaꞈ taˍ chehˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ nawˬ lehˬ G'uiˬsha lawˬ. Nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'a ma chi hto co caˇ leh ngaˬ ka te ve. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hui yaꞈ taˍ chehˇ peuˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ tuˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ nawˬ lehˬ G'uiˬsha lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ